Bazı futbolcular vardır, kulüp kulüp gezer, onlarca gol atar ama bir türlü bir camiaya mal olamazlar. Bazıları ise sadece golleriyle değil, sahaya koydukları karakterle, yırtıcılıklarıyla ve bıraktıkları izlerle hatırlanırlar. O, rakip savunmaların karşısında duramadığı, fizik gücüyle adeta sahayı titreten bir devdi. Tribünlerin ona taktığı lakapla Ayı Gökmen. Ama o lakabın ardında Metin Oktay'ın şutuyla yüzü morarmış ve o morluğu bir hafta onurla taşımış bu küçük çocuğun Galatasaray aşkı yatıyordu. Bugün sarı kırmızılı formanın en güçlü santrforlarından birini Gökmen Özdanak'ı mercek altına alıyoruz. Hazırsanız bir efsanenin hikayesine başlıyoruz. Gökmen Özdanak 1947 yılında Özdenek ailesinin ilk çocuğu olarak dünyaya geldiğinde aslında Türk futbolu sadece bir golcü değil, bir futbol hanedanı kazanıyordu. Kardeşi Yasin Özdanak ile birlikte Galatasaray tarihine geçeceklerdi. Ama hikaye önce tribünlerde ve tozlu sahalarda başladı. Gökmen'in futbol tutkusu aileden geliyordu. Henüz 10 yaşındayken yaşadığı bir olay onun kaderini sarı kırmızılı renklere sonsuza dek mühürledi. Babası Gökmen ve Yasin'i Galatasaray'ın kamp yaptığı Çınar Oteli yakınlarındaki Sümer Spor sahasına götürür. Kalede Turgay Şeren, şut atanların başında ise taçsız kral Metin Oktay vardır. Gökmen o günü kendi ağzından şöyle anlatır. Zeytinburnu tarafındaki kalenin arkasındayız. Hem futbolcuları seyrediyoruz hem dışarı çıkan topları topluyoruz. Bir ara Metin Oktay'ın vurduğu o ağır meşin top küt diye suratıma çarptı. O zamanın topları şimdikiler gibi hafif değil. Çarpmanın şiddetiyle yere yıkıldım. Metin abi hemen koştu yanıma, beni öptü, okşadı, gönlümü aldı. İnanır mısınız? Metin Oktay'ın şutu suratıma çarptı diye sevinçten bir hafta yüzümü yıkamadım. İşte bu aidiyet duygusu Gökmen Özdenak'ı yıllar sonra o sahanın içine kralların mirasını devralmaya taşıyacaktı. Profesyonel kariyerine İstanbulspor'da başlayan Gökmen burada fiziğiyle kısa sürede fark edildi. Ancak onun Galatasaray'a transferi günümüzün modern transferlerine hiç benzemeyen adeta bir polisiye romanın tadındaydı. Efsane Gündüz Kılıç Galatasaray'dan ayrılıp Altay'a gitmeden önce bir liste hazırlamıştı. Listede Gökmen ve kardeşi Yasin de vardı. Dönemin yöneticileri rakiplere kaptırmamak için Özdenek kardeşleri adeta kaçırdı. Tuzla'da bir otelde saklandılar. Kaldıkları otelde yangın çıkınca bu sefer Pendik'te başka bir yere nakledildiler. Transfer sezonu resmen başlayana kadar gizlendiler. İmza günü geldiğinde ise sahalarda ender görülen bir aile tablosu yaşandı. Babalarıyla birlikte Hasdun Galip'teki kulüp binasına gittiler. Çantalarda 50'şer bin lira. Ertesi gün Hürriyet gazetesinde Kemal Belgin imzalı o meşhur başlık atıldı. Baba parayı kaptı. Babası bu başlığa çok sinirlense de Gökmen artık resmen hayallerinin takımındaydı. Ağustos 1967'de giydiği o forma Gökmen'in sırtında 13 yıl boyunca bir zırh gibi kaldı. 1968-69 sezonunda ilk şampiyonluğunu yaşadı. Toplamda 4 lig şampiyonluğu, 3 Türkiye Kupası ve sayısız prestijli kupa kazandı. Neden ona ayı diyorlardı? Çünkü Gökmen Özdanak sadece bir futbolcu değildi, bir tank gibiydi. Hava toplarındaki hakimiyeti, kalecileri çaresiz bırakan sert şutları ve asla pes etmeyen vücut yapısı defans oyuncularını yıldırıyordu. 1976 yılında Galatasaray'ın Avrupa Kupalarındaki 50. golünü atarak tarihe adını bir kez daha yazdırdı. Sarı kırmızılı formaya vedası da rakiplerine duyduğu saygı gibi görkemli oldu. 1980 yılında Beşiktaş ile yapılan jübile maçında futbolu bıraktı. Geriye sadece istatistik değil, tam bir profesyonel duruş bıraktı. Milli takımda da 9 kez A milli formayı giyerek ay yıldızlı görevi başarıyla yerine getirdi. Futbol sonrası teknik direktörlük yerine kalemini ve sesini kullanmayı seçti. Televizyon ekranlarında futbol yorumculuğu yaptı. Tıpkı sahadaki futbolu gibiydi. Sert, direkt ve tavizsiz. Hiçbir zaman şekerle kaplanmış cümleler kurmadı. Doğru bildiğini Galatasaraylı olsa bile camiasını eleştirmekten çekinmeden söyledi. Ancak her hikayenin bir sonu vardı. 31 Aralık 2025'te uzun süredir mücadele ettiği koa hastalığına yenik düştü. Ölümünden bir hafta önce Fatih Terim'i arayıp "Fato nasılsın? Herkese selam söyle" demesi aslında sessiz bir vedaydı. Rams Park'taki törende ve Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ndeki cenazesinde gördüğümüz o kalabalık Gökmen Özdanak'ın sadece bir futbolcu değil, bu toprakların bir değeri olduğunun kanıtıydı.
Biz Metin Oktay'ı seyredemedik. Sen bizim çocukluğumuzun forvetiydin Gökmen abi. Siyah beyaz televizyonlarda tozlu sahaların hayalini kurarken gördüğümüz o güçlü adamdı. Top ayağına geldiğinde tribünlerde bir beklenti doğar, rakip savunmada ise bir tedirginlik hissedilirdi. Sen gol atmadan önce bile golün kokusu gelirdi. Çünkü sen yalnızca oynayan değil, sahaya ağırlığını koyan bir futbolcuydun. Galatasaray forması senin üzerinde sadece bir forma değildi. Bir duruştu, bir karakterdi. Mücadeleden kaçmadın, geri adım atmadın. Lakabın ayıydı ama yüreğin çocuk saflığındaydı. Metin Oktay'ın şutunun yüzüne çarptığı günü ömrün boyunca bir onur nişanı gibi taşıman boşuna değildi. O gün Galatasaraylı bir çocuğun kalbine düşen ateş, yıllar sonra Ali Sami Yen çimlerinde koca bir hikayeye dönüştü. Futbolu bıraktıktan sonra da sahadan kopmadın. Mikrofonun başında da aynı dürüstlükle konuştun. Doğru bildiğini söyledin, kimseye yaranmaya çalışmadın. Bazen serttin, bazen kırıcı bulundun ama hep gerçek oldun. Çünkü sen futbolu sadece bilen değil, yaşayanlardandın. O yüzden sözlerin tribünlerde, kahvehanelerde, ekran başlarında yankı buldu. Son telefonun, son vedan belki de senin ne kadar ince bir ruha sahip olduğunu gösterdi. Kimseye yük olmadan, kimseyi üzmeden gitmek ister gibi. Ama bil ki arkanda koca bir camia, milyonlarca anı ve unutulmayacak bir iz bıraktın. Sen artık sadece bir eski futbolcu değil, Galatasaray tarihinin sessiz ama güçlü bir sayfasısın. Rahat uyu Gökmen abi. Biz seni gollerinle, mücadelenle, sözlerinle ve bu renklere kattığın ruhla hatırlayacağız. Galatasaray seni unutmayacak.